Brume d'ambre et d'aurore tremblent des rayons. Les émions sont des châteaux de rêve qu'on dirait construits avec des nuages. Dans le ciel de flux d'opale, un rien bleu. L'eau rempart, grosse tour basse. Au jour d'orage, les évians sont de sinistres burdes, sous de furieux vols d'aigles de suie. Les profils de longues villes irisées, sur une immense plaine chatoyante et floue, ils massent des armadas aux voiles rosés, ou des troupes d'oiseaux géants droits sur la houle, pour des soirs de bleuets et de fleurs de pêcher, quand les lentes vagues semblent joncher de tendres pétales changeants, quand les nuages de perles prennent des formes voluptueuses dans la lumière câline. Les ébillons, le pâle incarnat velouté et modelé par une caresse de l'air, évoquent la mélancolie sereine et le mystère en la solitude marine, un passage floral des ultimes sirènes. La ville hantée, après les saintes creuses rosement fleuries, tes pieds dans leur verre crépuscule feuillis, et le trouble bonheur qui est un tapis, aux frondaisons frissonnantes des avenues. Après la gloire si incomprise qui nimbe, d'or faume éclair les nobles villas des faiseurs, les ailes de filles qui se tassaient en corymbe, de coiffes blanches d'un luisant frêle de fleurs, s'égayent sur le haut rivage, au fol air libre. Et la molle révolte bleue de l'eau s'ébroue, sous des crinières écumeuses qui se givrent d'un froid fourmillement roulant d'étoiles ivres. Puis la plage s'éloigne, et la muraille hindoue, qui, loin du Gange au lent sommeil et fluent d'eau lourde, plonge comme un brun gao de pagode dans la mer, et les s'y recule plus ardemment mordorés. La flèche noire du bateau vibre aussi, sous des bouquets surgissant de fumée cuivrée, et griffe une blancheur surgit. Étrange ville qui monte, haute et droite, et dure dans le ciel, sous un roi de clocher, maussade dans l'air vermeil. Une rose lueur s'éveille aux yeux des filles, comme un faible reflet de tord et de soleil. Adieu, frère ennui vert d'éclos, sous les ramets. Adieu, souci de pur trafic et de gains lourds. Voici les portes d'albe et de rose lumière, sur le mystérieux de la ville d'amour. Ces rues calmes ont conduit de jeunes hommes, dont celui-là, bien sûr, que chacune aimera, encore brûlé par les flammes des là-bas. Fou de visionner en des prunelles sombres, vers des belles flétries banales. Hélas, mais noyé dans l'astral éclat d'aimer lointaines, que la ville est peuplée de fantômes troublants, et qu'au soir mauve, en la mélancolie sereine, du ciel comme plus haut, des flots comme plus lents, les filles reviendront, bizarres et fermées, portant, à leur insu, vers leur froide maison, l'âme et les fureurs de passion, de l'un de fauves et des brunes îles pâmées. La grève, près des forêts aux frémissants arcanes verts. La grève blonde est un Sahara d'or humide,
avec tout le relief étrange du désert, et d'une fauve qui monte en pyramide, ou en molle tente aux lentes courbes. Dans la dépression d'or, plus sombre s'endorment, les chattes et les sabkas dans les eaux lourdes ont des reflets de froid métal brillants et mornes, angoissants comme des sourires ennemis, et les longues traînées de coquilles blêmies qui semblent des ossuaires mystérieux, et les malingres oisissent de chardon bleu. L'île pâle, et Dieu crochu qui fend loin les flots, comme elle aimait bizarrement l'île perdue, sur l'ondulante plaine d'émeraudes flots. L'île si proche, si vague, et plus inconnue qu'elle éternoyée en l'azur des tropiques, macule sur les mers fabuleuses du sud. La même brise courbe, indifférente et rude, l'aurore des pommiers de vergers idylliques, au sourire de la grande terre en fleurs, et fait rouler au creux des vallées invisibles les végétations des mystères de l'île. Faible profil de cuivre pâle en des vapeurs, des fous reflets d'or vert montent à la même heure, pour se fondre à la même bruine de clarté. Les larges baies qui doublent les forêts côtières, et dans la vaste coulée, en un coin écarté, et nos rares cachés dans les rocs insulaires, les trois miroirs où joue l'ombre d'une herbe frêle. Mais tous ignorent des quelques humains nichés, à l'abri des pierreux remparts de l'île pâle, épars sur le sol maigre et qui ne se révèlent que par de minces traînettes ou effilochées, de fumées bises ou bleues ou nuancées de pâle, d'entrebessavent le sillage des canaux, qui lancent vers la longue côte nourricière, d'ici point noir, des bris jetés filant sur l'eau. Et l'on rêve à l'approche et nébuleuse terre, à sa grève, au silence effarant de ses ports, à ses côtés, plus ignorés de l'autre bord, que rongent insensiblement les flots du large, à des sites bornés et peut-être divins, qui seraient, pourquoi non, les grisants paysages cherchés à des milliers de lieues, toujours en vain, et, vision de chair passée, nous attendrait en ces lignes, cernant une tache cuivrée, murée entre deux caves unies par le lointain. Et pourquoi ne serait-ce pas l'île voilée qui contiendrait, fleurâtre entre les fleurs marines, la sauvage beauté que ma folie devine, cruelle et chère à mon âme désemparée, la sombre et rauque et dure appelée au jour noir? Peut-être ces regards vont-ils croiser les miens, et si loin, à travers l'air gris bleuté, ou bien cherche-t-il la forêt visible au sombre moire, si douce quand les rêves spiraux la fleurissent, si veloutée, si près des rocheux promontoires, la forêt au soupir les oristis. Chemin, sente si loin du tout, dans le désert breton, désert vert animé des mirages de fées, sente si enfermée dans le feuillu profond, dans la sauvagerie ondante des buissons et le mystère velouté des pins, frôlé par une brise humide et sidolamment bleue qui me montrait sous les tailles ébouriffées, rebrossées,
des flots de l'amant bleu à des lieux. Quand vous me souliez au centre de trappeur, du brutal, farouche et fou vent de vos fleurs, pour la folie de ma liberté fanfarante. Et comme vous m'avez fait comprendre, le soir, par le au désespoir des lueurs déclinantes, le bonheur d'être seul parmi vos rouges souches, la volupté d'être si loin, mais l'effroi noir et la tristesse du petit chaperon rouge. La goélette, la femme rude, à l'air hagard, aux yeux meurtris, qui regarde, penché à sa haute fenêtre, le port, gouffre étroit dans les rocs fauves et gris, puis le ciel floral où des étoiles vont naître, exquis triste vol des goélands dans l'air, les doigts du lilas des falaises voisines, les clochers roses qui veillent sur les collines, et la ville, au grand jour dur, neige de pierre, qui darde maintenant sa flèche incarnadine vers les nuées où glissent des formes changeantes. La femme navrée aux prunelles expectantes, dont le regard, obstinément revient au pas, ne voit plus, sur les courtes vagues mutinées, la noire goélette roulant bord sur bord, se cabrant en virevolte forcenée, comme prête à briser la chaîne qui la tient, mouillée à l'abri des récifs grondants, mais bien une âme sombre qui bondit, emprisonnée.